قال المؤلف رحمه الله تعالى وقال رسول الله لن bersabda رسول الله صلى الله عليه وسلم حياتي خير لكم هدبك خير lakum لكم wa mamati dan wafatku atau kematianku khairun lakum itu kebaikan bagi kalian tuhdisuna wa yuhdasu lakum tuhdisuna membuat perkara-perkara oleh kalian yang dimaksud daripada perkara-perkara yang tidak ada hukumnya wa yuhdasu lakum dan ditetapkan hukum tersebut lakum bagi kalian yang dimaksud di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masa hidupnya perkara-perkara yang timbul baharu saat itu kemudian saat itu pula ketetapan hukumnya datang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada yang dimaksud dengan bahwa hidupnya Rasulullah menjadi kebaikan. Lalu wafatnya Rasulullah menjadi kebaikan. Lanjutan hadisnya Rasulullah mengatakan wa wafati khairun lakum dan wafatku itu kebaikan bagi kalian. Tu'radu alayya ditampakkan alayya atasku A a'malukum akan amalan-amalan kalian fama raaitu maka apa raaitu yang melihat olehku ala min khairin dari kebaikan hamidullah alaihi memuji oleh oleh aku akan Allah alaihi atasnya khair wa ma raaitu dan apa yang melihat olehku min syarrin dari keburukan istaghfartu lakum memohonkan ampun olehku lakum bagi kalian nah hadis ini memberikan penjelasan bahawa wafatnya Rasulullah tetap menjadi kebaikan bagi umatnya tidak lantas hilang manfaatnya sama sekali tidak seluruh para nabi Allah dan bahkan juga para wali Allah di masa hidup mereka sebagai para nabi setelah wafat mereka mereka tetap adalah para nabi di masa hidup mereka mereka memberikan manfaat setelah wafat mereka mereka pun tetap memberikan manfaat dalam hadis ini secara nyata syarih Rasulullah mengatakan bahawa setelah wafatnya ditampakkan terhadap Rasulullah dengan laporan para malaikat terkait perbuatan-perbuatan yang dibuat oleh umatnya ini kata Rasulullah fama ra'aitu min khairin Allah alaihi apa yang aku dapati dari kebaikan dari umatku Hamidullah alaihi aku memuji Allah Alhamdulillah Itulah yang diharapkan oleh Rasulullah Lalu kata Rasulullah Wa in ra'aitu min syarrin istagfartu lakum Tapi jika aku melihat daripada amalan para umatku Orang-orang daripada umatku itu daripada keburukan Istaghfartu lakum Aku memohonkan ampunan Bagi kalian Setelah wafatnya Rasulullah nah, Jadi ini dalil Surih menetapkan Bahawa Para Nabi Allah Dalil ini tentu tidak berlaku Bagi Rasulullah saja Ya kalau Rasul memberikan manfaat, nabi-nabi yang lain pun juga memberikan manfaat setelah wafatnya mereka. Dan demikian pula dengan para wali Allah. Setelah wafat mereka juga mereka dapat memberikan manfaat dengan izin Allah atau dengan kehendak Allah untuk itu. Bukti di atas itu adalah bahwa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi'raj naik ke langit di langit ke-6 bertemu dengan Nabi Musa dan kemudian naik lagi ke langit ke-7 lalu naik lagi lebih tinggi daripada itu hingga sampai Rasulullah ke suatu tempat yang di tempat tersebut Rasulullah mendapat wahyu dari Allah tentu bukan berarti bahwa Allah berada di tempat tersebut. Allah ada tanpa tempat dan tanpa arah. Rasulullah yang ada di tempat tersebut. Adapun Allah tidak berada di tempat tersebut, tidak di arah atas, tidak di semua arah, tidak di semua tempat Allah ada tanpa tempat Dan tanpa arah Diwahyukan kepada Rasulullah Salat Semula lima puluh waktu Kemudian turun Di langit ke enam bertemu kembali Dengan Nabi Musa Ditanya oleh Nabi Musa Maza faradallahu ala ummatika apa yang diwajibkan oleh Allah atas umatmu? Kata Rasulullah, khomsina salatan, lima puluh salat. Kata Nabi Musa, tidak akan kuat umatmu untuk itu. Saya telah mencoba atas umatku yang dimaksud dari keturunan bani Israel daripada bani Israel. Kata Nabi Musa, kembalilah ke tempat di mana engkau mendapatkan wahyu sal rabbaka takhfif. Minta mintalah olehmu mohonlah olehmu kepada Allah supaya diringankan. Sampai Rasulullah pulang pergi antara Nabi Musa dan tempat di mana Rasulullah mendapat wahyu langsung dari Allah Sampai berulang-ulang Hingga kemudian tetaplah dalam lima waktu solat Peristiwa ini setelah wafatnya Nabi Musa Sehingga ini menjadi bukti Dalil Bahawa Seorang Nabi Allah setelah wafatnya tidak kemudian putus manfaat atau bahkan dikatakan putus kenabiannya nauzubillah nah sebagaimana tadi sabda rasulullah dalam hadis yang diriwayatkan oleh al-Bazzar bahwa rasulullah setelah wafatnya memberikan manfaat maka demikian pula dengan nabi-nabi yang lain Rawahul Bazzaru telah meriwayatkannya akan hadis Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum Al-Bazzaru oleh Al-Hafiz Al-Bazzar Wa rijaluhu Dan para perawinya, perawi hadis tersebut Rijalus sahih adalah para perawi hadis sahih Para perawi yang sahih Nah, itu salah satu bentuk manfaat uh, bagi umat Rasulullah setelah wafatnya Rasulullah kata Rasulullah wa ma raitu min syarrin lakum apa yang aku lihat daripada laporan dibawa oleh malaikat kepada Rasulullah daripada keburukan daripada umatku kata Rasulullah astaghfartu lakum Nah tentu bukan itulah satu-satunya manfaat bagi umatnya dari Rasulullah setelah wafatnya. Ada banyak selain itu. Hanya saja itu di antara yang pokok. Oleh karena permohonan ampunan kepada Allah atau meraih ampunan dari Allah itu adalah di antara perkara yang pokok. Istighfar itu diajarkan dalam syariat kita, mohonkan ampunan, tadabul maghfirah dalam banyak ayat Al-Qur'an dan diajarkan oleh Rasulullah atas umatnya dalam banyak hadis-hadisnya. Nah, tentu ada manfaat lain selain permohonan ampun Rasulullah bagi umatnya tersebut. Ada banyak tentunya. Nah, itu salah satu dari sekian banyak dalil bahawa orang-orang saleh, para wali Allah, al-adzkiyah al-salihun, al ulama al-amilun, dan terlebih lagi para nabi Allah, setelah wafatnya mereka, bukan kemudian putuslah derajat kemuliaan mereka sehingga tidak lagi memberikan manfaat bagi pada umat manusia ini tidak sebagaimana Allah kuasa untuk memberikan kemampuan bagi seorang yang hidup untuk dapat memberikan manfaat dalam pengertian sebab terhadap sesama yang hidup Demikian pula Allah kuasa untuk memberikan kemampuan tersebut bagi hamba-hambanya yang mulia. Para wali Allah, terlebih lagi para nabi Allah, sekalipun mereka telah wafat untuk dapat memberikan manfaat dalam makna sebab ini terhadap orang-orang yang hidup. Mengapa tidak? Wali Allah yang telah wafat jauh lebih bermanfaat daripada orang yang hidup tapi dia apa? seorang pelaku maksiat. Tidak pernah mau membantu sesama. Para nabi Allah yang sudah wafat jauh lebih berharga, lebih bermanfaat bagi umat manusia ini daripada yang masih hidup tapi dia tidak pernah mau menolong sesama. Jelas itu. Nah, jadi Wafat itu bahkan bagi para nabi eh, disebutkan dalam hadis hakikatnya hakikatnya bahawa mereka tetap hidup demikian disebutkan dalam al-quran juga dalam banyak hadis-hadis rasulullah dalam hadis Rasulullah bersabda Al-anbiya'u ahya'un fi kuburihim yusallun Para nabi itu hidup mereka Di kubur-kubur mereka Dalam keadaan salat mereka Dalam Al-Quran firman Allah Wala tahsabanna alladhina qutilu Fi sabilillahi amwatan bal ahya'u Walakin la tash'urun Orang-orang yang mati syahid. Para wali Allah mereka. Jangan engkau kira bahwa mereka bah mati habis tidak mereka bah ahya mereka tetap hidup walakin la tashurun akan tetapi kalian tidak merasakannya Jadi ada banyak dalil terkait bahwa uh, orang-orang yang telah meninggal daripada orang-orang soleh ashabul karamat ashabul uh, fadil ashabul fadl mereka yang memiliki keutamaan memiliki kemuliaan dikaruniakan oleh Allah terhadap mereka nah, mereka tetap memberikan manfaat mereka tetap senantiasa hidup tidak habis tidak putus daripada manfaat mereka hidup mereka bermanfaat wafat mereka tetap memberikan manfaat nah karena itulah dengan dasar ini maka datang ziarah kepada mereka para wali Allah para nabi Allah setelah wafat mereka sama dengan berkunjung kepada mereka di masa hidupnya. Dalam hadis Rasulullah bersabda, manzarani ba'da wafati fakannama zarani fi hayati. Siapa orang ziarah kepadaku setelah wafatku, maka sama saja dia ziarah kepadaku dalam keadaan hidupku. Nah, itu dia dalil-dalil tentang adanya anjuran ziarah ke makam ashab al karomat ashabul fadl dan bertabarruk dengan mereka itu sangat dianjurkan dalam ajaran kita wallahu alam bissawab